O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vosa vakabibi na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena veivakaduiduitaki ni matamata, na roka kei na dui vakabauta vei ira na itabagone ena bogi. Tukuna o Bainimarama ni oqo e dua na itukutuku bibi vei ira na itabagone ka ra tiko ena keba oqo ka a vakayacori ena Civic Centre ena bogi. Vakaraitaka o Bainimarama ni ra na veiliutaki mai na itabagone oqo ka dodonu me ra dau cakacaka vata ka kakua ni vakatara na duidui me tiko ena kedra maliwa. Era tiko ena keba oqo na itabagone ena 50 na matanitu ena noda vuravura. Sa vakatauca na veibeitaki na matabose ni Fiji Independent Commission Against Corruption, se FICAC, ki na matabose ni Prime Fiji Limited ena mataveilewai e Suva. Na kabani oqo e beitaki ena dua na cala ni cakacaka vakabutobuto se forgery, kei na dua na cala ni kena vakayagataki na veika vakaivola ka sega ni dina. Kila ka sa mataki ni a vakayagataka na matabose ni Prime Fiji Limited na veika vakaivola oqo me rawata kina na veidinadinati se bond ki na baqe na Westpac. Namaki me na rairai na mataveilewai na iliuliu ni matabose oqo ena ika12 ni siga ni vula mai oqo. Rauta ni 129 na noda lewe ni mataivalu era sa vakasukai mai Sinai ena vuku ni veiraravui mai kea. O ira na sotia oqo era sa na laki veiqaravi ki na so tale na vanua ni veiqaravi ena vuku ni veivakasaututaki. Tukuna na dairekita ena tabana ni veiqaravi ni mataivalu, Komada Humphrey Tawake, ni leqa ka yaco mai na tokalau e loma ena rawa ni vakaleqa tale ga na veiqaravi mai na Golan Heights e Siria. E 99 na lewe ni mataivalu era na lesu mai Sinai ena mua ni macawa oqo. Ki na qito, sa vakavakarau o Patrick Osborne na wing ni Vodafone Flying Fijians ena vuku ni nona imatai ni qito ena sotasota ni Pacific Nations Cup kei Toga. Vakaraitaki koya vinaka sara toka o Osborne ena sotasota ni Super Rugby ena vica na yabaki sa oti. Na namaki o Osborne me na dua vei ira na lewe 23 na cauravou ka na kacivaki na yacadra ena lotu levu oqo. Ia ena vuku ni sotasota ni PNC, Viti rau na sota kei na timi ni Toga ena 3 na kaloko ena yakavi ni Vakarauwai oqo, ka na vakayacori ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale ni dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.